Melio? Ja. Demat dehors, pezo en arroz, ma laboureo, ne ket an at bep dro, met ma laboureo hag zo evel-se. Ma pegur me oa a rok me oa bon perien, ne oa ket ret diez hag me oa c'hoant labour di un tamm diez hag meus kavet ar labourze hag plijus eo. Ben, me a gemer un tasenn kafe hag pa emez ar coup de fil. Ben, me a lavar petra eo da chomler, deux aran diouzhtu, me a zo war a ler, ben me a demant petra eo hag me a deblok an problem. Me a blij din va labour. Ma garez? Ya, petra eo da chomler? Malus eo? Ya, mon avant justu. En dra malus emeus d'oer ar plar stanket war wezenn. Mez vont justu. C'est court. Ya. Vite. Mais avant de ça avait été un rendu plarik. Merci Brad. Mais mes hivers galout évite ober bec pas emeus juan et valser. Mais mes galout da change da change tout entre o emeus juan en den emeus juan en heure pour crasse pour c'est tu kakabundala liale drôle et onan. Dimanche, midi, c'est un arrose. Silit.